Wakil. Wakil. Nakablo. Nakablo yan. Nakablo yan. Nakablo. Ang katuloy ko. Napatili. Kung saan kiri na napatili ko. Ngayon, kaya hindi. Langgi ya. Nakakaumang ata na wala uli. Manalo ujid. Ha? Manalo ujid. Kaya kalau manolak niya. Oo, kali ka manaw. Abo, ito, ano. Ajud. Ajud aja lau ba? Nanti lele kau laut. Mau. Mau. Kaya mo ulit. Kulay blue ha. Ano?